Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Traballadór timoroan sira ne'ebé liu ona ezame husu governu no embaixadór Koreia iha Timor-Leste atu aselera prosesu deslokasaun. Portavós traballadór Koreia Filipe Hau 14 husu governu no embaixadór Koreia atu prosesa lalais karta deslokasaun traballadór timoroan sira ne'ebé atu ba servisu iha Koreia do Sul, tanba traballadór sira-ne'e selesionadu hotu ona iha ezame. Traballadór sira-ne'e preokupa tanba gasta ona osan barak, maibé to'o ohin loron governu seidauk anunsia buat ruma kona-ba deslokasaun. Portavós ne'e deklara, bainhira governu la rezolve preokupasaun ne'e, juventude 500 sei mobiliza malu hodi hala'o asaun pasífiku hasoru governu, liuliu ministériu kompetente. Juventude ne'ebé mak durante ne'e tuir kursu lian Koreia no tuir ona ezame iha sistema EPS lian Koreia nian. Iha tinan 2019 no 2020 nian, ne'ebé pasa ona sai hanesan kandidatu traballadór Timor-Leste nian ne'ebé atu ba servisu iha Koreia do Sul. To'o agora seidauk desloka atu ba servisu besik tinan rua ona. Tan ida-ne'e, ami hotu hakarak husu ba Señór Embaixadór Koreia iha Timor-Leste, Señór Primeiru-Ministru, ho membru governu hotu, liuliu hanesan SEFOPE, MNEC, MTTC no Saúde, atu aselera ami-nia prosesu hodi desloka ami lalais ba Koreia do Sul, hodi ba servisu. Atu ba parte kompetente ne'ebé mak asuntu ba traballadór nian, ami suara ika aselera lalais ami-nia problema hirak ne'e, hodi nune'e ami bele ba lalais servisu tanba ami hetan de'it kontratu durante tinan rua de'it. Se liu tinan ida-ne'e mak ami la arranka maka tinan oin ami sira-ne'e labele ba hotu, 2019 ne'ebé mak liu ona ezame labele ba hotu servisu Koreia. Nune'e mós, hanesan ami traballadór 500 ne'ebé mak agora hein hela prosesu daudaun ne'e mak semana rua nia laran mak prosesu ba oin la iha, ami 500 resik ami sementara ami suspende lai kursu lian Koreia ne'e, no mós ezame ne'ebé mak atu realiza fulan oin mai, ami sementara suspende lai atu responde lai ami-nia problema hirak ne'e mak foin bele kontinua fali ida-ne'e. Durante ne'e ne'e, osan ami foti ne'e, atu fasilita ami atu ba buka ami-nia be, ami-nia moris iha Koreia ne'ebá. Depois ami hakarak atu fó fali ema nia osan, ho nia funan. Maibé to'o agora ne'e, osan ne'e nai ne'e ezije loos ami. Ne'ebé ami-nia situasaun hanesan ne'e. Ne'ebé espasu ba ami atu ba buka moris ne'e agora iha ne'ebé. Ne'ebé ami utiliza osan ne'e hodi fasilita ba billete, ba aviaun nian. Tanba ami garante ami ba servisu ne'ebá hodi bele responde fali sira-nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Nasionál Lian Koreia, Filomeno Soares hateten, traballadór sira ne'ebé seidauk bele desloka ba Koreia, tanba Timor-Leste no nasaun Koreia do Sul hasoru hela pandemia coronavírus, no Timor-Leste mós la iha voo komersiál. Mosu buat surtu Covid-19 ne'e, kuaze mobilizasaun traballadór kuaze paradu hotu. La'ós ita mak lakohi tama, lakohi haruka. Ita iha governu iha polítika di'ak hodi bele kria kondisoens ba labarik sira ne'ebé mak hakarak aproveita ba oportunidade ida-ne'e. Problema ida ba ita maka ita hasoru agora daudaun, primeiru maka ne'e Covid. Segundu, depois ema nia nasaun mós hetan, saida, lockdown tanba hanesan daudaun ita-boot sira hatene katak Koreia ne'e mós sai knuuk ba Covid-19. Entaun, iha ne'ebá mós sira iha protokolu para atu bele oinsá mak atu bele organiza atividade ne'ebé mak hodi ba redusaun ba be númeru be, saida, Covid ne'ebé mak akontese iha ne'ebá. Entaun, sira kuaze traballadór hira, traballadór ne'ebé maka tama ba iha Koreia ne'ebá ne'e kuaze nasaun 16, loos ka lae? Nasaun 16 tama ne'ebá. Quer dizer que protokolu ba aplika ba Covid ne'e kuaze hotu-hotu hanesan. La'ós be Timor de'it. Diretór Nasionál ne'e rekoñese traballadór sira-nia preokupasaun no kontinua servisu maka'as ho SEFOPE no adidu Timor-Leste nian iha Koreia atu buka solusaun ba situasaun hirak ne'e. Filomeno Soares mós husu traballadór sira-ne'e atu pasiénsia no labele halo deklarasaun oioin hodi halo konfuzaun, tanba realidade ne'ebé nasaun no povu Timor-Leste hasoru daudaun difisil tebes. SEFOPE seidauk bele deklara bainhira mak traballadór sira-ne'e atu desloka ba Koreia, tanba to'o ohin loron seidauk simu informasaun kredivel husi governu Koreia do Sul. Gaspariña de Souza, Dilma Suzeti, GMN.